بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jomi Arkanor imandar mumin muttaki mujahid bái boinain, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabaraka wa taala toufik loiyaré onorar muúntu házir ói giyé. Añár kalimat awazottú honókkan bec kom faiyé dé óile jomi Arkanor imandar mumin muttaki mujahid bái boinain maf gorí diba buli acá gorá zar. Tóile aijjar kalimatin Rohingya Best Team or torfóttu onoráre foóñsai dim buli acá gorá zar. Ze añárar mumin muttaki mujahid bái cóhid óiye Allar rastar mazé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tóile mor mumin mujahid bái boinain, mor Arkanor azadilla buli onora intezar goródde mumin bái boinain, nizor piyara woton Arkanor mazé dinul Islam kaim goríbolla buli onora dór foródde bái boinain, nizor mahbub mozlum Rohingya koumoré basai loiyaré, Mog Borma terrorist or genocide ttu basai loiyaré, nizor piyara woton Arkanor mazé izzotor zindigi goríbolla, kúcir zindigi goríbolla, azadir sáñte tái faribólla zedúkun báiyainde janmal kurbani gorór, dua háir gorór, onorar hañsé mui de asé uggúa cóhidor de asé kina hoó ekkán video clip dóriyaré onoráre hotágun hoómor. Onora mor hotágun fúniyaré fóri, añárar bái zibá cóhid óiye añárálla buli, Allar rastar mazé nizor piyara woton Arkanor azadilla buli, nizor piyara woton Arkanor mazé dinul Islam kaim goríbolla buli, nizor mahbub mozlum Rohingya koumoré basai loiyaré, izzotor mazé, cántir mazé, kúcir mazé foóñsaibolla buli ze bái cóhid óiye, bái híbar bafmaré, bái híbar fuaindóre, híbar bou baccáre onora fóri jane male onora de asé báiyor de asé cóhidor de asé ki nam hoó, tamam zorurotoré onora fura gorí diba buli mui acá gorómor. Mor báiyain, ei cóhidor fúañti Allah tabaraka wa taala onoráre more de asé, Allah tabaraka wa taala de asé jonnotot douk. Añárattú cóhid óibolla buli, ei cóhid bái ibá zendilla cóhid óiye, héndilla gorí añára yó cóhid óibolla buli self defense goríyaré, Allar ducmon, nobir ducmon, Rohingya mozlumor ducmon, ei Mog Borma terrorist ókkol loiyaré larái gorí cóhid óiyaré Allar dorbaror mazé házir óibolla buli Allah tabaraka wa taala more onoráre toufik douk. Aijjó mor báiyain zit fozit beci cúndor de asé kúcir hotá mor báiyain. Uggúa cóhid loiyaré fura duniyai loiyaré borabor no óibo mor báiyain. Allah tabaraka wa taala cóhidor dorojaré eto beci raikké. Nobi ar de rosulor fúañti cóhid ókkolor kurusi óibo de mor báiyain. Jonnotor mazé 100 tán dorojat asé de héçe, akéri dorojat dibo de Allah tabaraka wa taala cóhid ókkolore mor báiyain. Tóile ibá Allalla buli cóhid óiye de mor báiyain. Allar muhabbotor mazé, Allar rosulor muhabbotor mazé, Allar dinor muhabbotor mazé, e añárar bái ibá cóhid óiye de mor báiyain. Ze din Allar ottú ainné, Allar rosul sallallahu alaihi wasallame e dinoré hótom gorí félaiye Arkanor mazé. Tóile din híyan kaim óite hámaha ekkán zobin laibo. Toi añárar zobin híyan, añárar hók híyanoré hótom gorí félaiye. Tóile zobin ó faiyé de óile, din ó kaim óile, tóile añárattú añárar nosol baki táa no foribó ze. Añárar nosololla, añárar nosol jonnotot zaibolla, añárattú hámaha dinul Islam lagibo. Hók din, Allar din, de asé Kuran hádisor elóm añárattú laibo. Toi hín zodi añára nocor gorí no fari de óile, añára hín fori no fari de óile, hín motabek añára amol gorí no fari de óile, añárar masajid, madares, añárar mumin maa boinain dóngco gorí féle de óile Mog Borma terrorist ókkole, ar añára jane táile laf asé né ze, héntolla buli Allar rastar mazé jan doonnan, Allar dinolla buli, Allar muhabbotor mazé, Allar rosulor muhabbotor mazé, Allar dinor muhabbotor mazé, Allah diyé de jan, Allah diyé de maloré kurbani goronnan, yián foroze ain mor muhtaram báiyain. Toi héntolla buli Allah tabaraka wa taala báiyore kobul goijjé cóhidolla. E cóhidor fúañti Allah tuñí añáráre jonnot nosib goijjó Allah. Allah tuñí Arkanor cóhid ókkolor fúañti Allah tuñí añáráre jonnot diyó Allah. Allah Arkanor cóhid ókkolor fúañti Allah tuñí añárar fura Rohingya koumor bái boinain beggúnore Allah Arkanor cóhidor fúañti, Arkan Rohingya Salvation Armyr cóhidor fúañti Allah tuñí añáráre jonnot nosib goijjó Allah. Tóile mor muhtaram báiyain, onora zam mariyaré fóri, Rohingya koumor foicáwala, Rohingya koumor de asé ki nam hoó imanwala, Rohingya koumor jozbawala, gairotwala, aiyó zam mariyaré, cóhidor de asé bafmaré añára tuli loi, cóhidor bafmar sukor faniré fusí loi, cóhidor bou fuaindor de asé sukor faniré añára fusí loi, mor báiyain, añárar uore foroze ain, foroze ain mor báiyain. Ibá cóhid hálla óiye de Arkanor mazé, tuáñlla de añálla óiye de. Ibá cóhid hálla óiye de, Añára de tuáñr zobinolla cóhid óiyi de. Bái, ibá cóhid kiyólla óiye de? Dinul Islam kaim goríbolla. Ze din loiyaré Allah tabarak wa taala razi óiye, héndilla dinul Islamoré baki rakíbolla, héndilla dinoré de asé ki nam hoó bulon goríbolla, dinor jhandaré baki rakíbolla bóliyoré bái ibá cóhid óiye de. Tóile mor báiyain, tóile añárar de asé maa boinaindóre hondilla gorí izzotoré hótom gorí féler de, keén uáicca mari féler, baade górottu niyala di féler, e 12 mac hále háito node, loito node, dabai hoçé, ó Allah hána hoçé, honó fatta sára gór duar hoçé, bilor mazé, zoñlor mazé, baade héndilla doijjar mazé, de asé kotol gorí féler, dhorong mari hótom gorí féler, héndilla de asé ki nam hoó zena gorér, héndilla zeto nama zulum asé furai di féler, héndilla góttu niyala di féler. Ó báiyain, e mamela inolla bóliyoré, de asé ki nam hoó, inoré basai loibolla bóliyoré, e mozlumoré basai loibolla bóliyoré, tuáñra de añáre basai loibolla bóliyoré, eduggún zalem ókkolor zalemir bútore góliyaré larái gorédde mor báiyain, difa gorédde. E bái ibá hákikot mumin, mor muhtaram báiyain, ibá hákiki cóhid, ibá hákiki mumin, ibá hákiki cóhid mor báiyain. Cúba sára ibá de asé jonnoti mor báiyain. E zeduggún Arkanor mazé cóhid ór, zeduggún Arkanor mazé de asé ki nam hoó janor de mal kurban gorér, iín óilde hákiki mumin, hákiki de asé cóhid ókkol mor báiyain. Itarar fúañti, itarar bafmalla, itarar bou fuaindólla cóhid ókkolor añára janmal dháli di félai mor báiyain. Allah tabarak wa taala cóhid ókkolore ze dorojat raikké, hé dorojat hín añáraró dibo mor báiyain. Jan doiyar ze dorojat Allar hañsé, mal doiyaró dorojat héndilla. Tohón tola añár kolimatin baiththá hotágin onora fúniyaré, e cóhid ókkolor bafmar sukór faní fusíba bóliyoré, cóhid ókkolor bou fuaindór masum ókkolor de asé sukór faní fusí loiyaré, onora de asé akéri niyas foijjonto onora jane male de asé ki nam hoó hédmot goríba bóliyoré añí acá gorír mor báiyain, becá beci kamiyabi táiba. Yattún ara bála ham, yattún ara kamiyabi wala ham, yattún ara Allah taala Rosul razi óde ham, duniyar mazé ar kessú óit no fare mor báiyain. Ze báiye Allar rastar mazé de asé cóhid óiye, ó báiyain, yattún ara kamiyabi ar kessú nái. Héndilla cóhid ókkolore, cóhid ókkolor bafmare, cóhid ókkolor bou fuaindóre musáda gorédde, híbattún ara bála manúic ar honnúa óit fare mor báiyain. Tohón tola bóli añí acá gorí de añár baiththá kolimatinore fúniyaré, fori jozbar sáte, himmotor sáte, imanor sáte, Allar uore tuwakkul rakíyaré, Allah tabarak wa taalar de asé ki nam hoó nusurotor, de asé ki nam hoó kamiyabir, de asé ki nam hoó, de asé yekin rakíyaré, onora fori zeduggún zagar mazé musolman báiyain, añárar Rohingya bái boinain cóhid ór, e cóhid ókkolore onora zam mari, cóhid ókkolor bafmare, cóhid ókkolor bou fuaindóre, cóhid ókkolor egana gucíre onora zam mari tulí loiba bóliyoré, Rohingya koumor foicá wala bái boinain, añí yián acá gorír, onora zam mari mumika age boçó, e cóhid ibár hóbor loiyaré, onora de asé bácai félo, thiañ diti diti mor báiyain, thiañ lagir kiyólla, thiañ añárattú ar lagir kiyólla mor báiyain. Ze báiyain añáralla bóli cóhid ór, ze báiyain de añárar zobinolla cóhid ór, añárar zobinor mazé de asé kafer loi larái goríyaré, tóile añára aijjó thiañr bondare zodi bañdí rakí de óile, añárar bútore gairot aiccé né, himmot aiccé né, añára muminor dorojar mazé añára foóñsi fariyum né, añára cóhidor dorojat zai fariyum né mor báiyain? Tohón tola bóli mor báiyain, thiañ foicá bañdí bañdí no raikkó, e Mog Borma terrorist loi zetará self defense goríyaré mumin ókkol cóhid ór, onora cóhid ókkolor bafmare, bou fuaindóre onora zam mari tulí loiba bóliyoré añí acá gorír. Jazakallah khair.